Akhuaipuina Amur Falcon 11 khou satellite transmitter tag asei palou kan the. Tamenglong District bang khou naimei Chiluan nam khou akhuaipuina 11 ta nim lana satellite transmitter palou lana Tamenglong Forest Division le Chiluan nammei nunc akhatni Doctor Suresh Kumar, Scientist, FWII, Dehradun rui chengzayloumei bang khou Chiluan nam khou patlou kan the. Mi tuang research luan hei Ministry of Environment, Forest and Climate Change, Government of India bang khou tatkei kan tuang e. Amur Falcon akhuaipuina kanei tei kazanc Chiluan tu akhatni Guangram twna phuaklou kan e. Mi zanc phuak hei Anurag Bajpai, Principal Chief Conservator of Forest and Chief Wildlife Warden Manipur and satellite transmitter rui talou kan tuang e. Chiluan tu akhatni Guangram zanc hei Tamenglong District khou akhuaipuina guang bampui bam e twna sa e. Akhuaipuina tei DFO Tamenglong KH Hiller Singh, Joel Gangmei, RFO Tamenglong, Chairman Village Authority Members Chiluan, Rain Forest Club Tamenglong akhatni Forest Division Tamenglong tuang members kazauhna patlou kan tuang e. Mbuna akhuaipuina baihmei kanei hei ni patlou dat kan e. Mpatlou kanmei nei zanc tei Ringsuannei akhatni Leisana twna phuaklou kan e. Lungmei Student Union akhatni Lungmei Bazar Youth Club rui tithay pat kanmei theilayna student swna bammei kapui kapu akhatni mathiumei khou tithay pat kanmei kiu thu Lungmei area khou naimei school kaguay final examination ana guangmei le class 10 HSLC examination na guang bam khou student nunc kathouh thayna lairik pachuina examination tichuina tingam khang karamlou o twna tithay pat kan e. Mbuna LSU akhatni LBYC rui sa kanmei kiu thu ntaw kaganv hei student kaguay lairik pat ranna guang punimei final exam khang chamdanv bam nimei kaganv the twna sa kan e. Mbuna examination kaganv ana guang bam khou loudspeaker sinswna picnic tatmei, kakum kaganv cha makna ntung ganv tat bammei, chauzang bamei, ama agayna akhatni highway khou kalam cha makna gari group swna tatmei, Sunday khou party sw tat bammei akhatni baih baihmei mathiu rui kahaw makmei thiak tat bammei kaguay ta ntheklou khang sa kan e. Mi kumhmei kaguay hei ariu tuang nai thei tatmei action laa thau puni the twna tithay pat kan the. Puipu nunc rui na nunc ta zausin chuilouna examination kaganv lungc khou kaganv chana lairik tipa chuilou khang ni tithay kan e. Peace, Unity and Prosperity twmei latdyn bang khou Khumji Part 2 nam somthauloumei tuang 61 tangmei Foundation Day kamung asei November 8 khou Khumji Part 2 Church kima khou takei kan the. Kamung khou tei Thuancubui Pamei akhatni Thaymei Nathan kanei rui kamung tuang convener akhatni secretary swna tatkei kan tuang e. Khumji Part 2 nam hei kum 1963 khou rui somthaulou tuang e twna sa e. Mbuna foundation mung khou tei Hill Area Committee Chairman Dinganglung Gangmei, Tamenglong Assembly Constituency MLA Janghiamlung Panmei, akhatni Director Tribal Affairs and Hills Hana Kamei, IAS kaniw rui kamung bampi akhatni chakhwang swmei gin swna guang kazauhlou kan e. Foundation kamung tuang Minister Reverend G Gaifulung, Pastor Khumji 2 akhatni Speaker Reverend Rathaipou Riapmei, General Secretary RBCC rui laalou kan e. Kamung kalun ti hawailou khang guest singer swna Anutam Remroi, Thuanchuiliu Gangmei akhatni Mathiu Huam Kamei kaniw rui nuhkaimei lu sualou kan e. Foundation kamung khou tei HAC Chairman Dinganglung Gangmei rui foundation tausuam lan patlou kan e, akhatni Khumji Part 2 khou rui tianmih ta kanmei aluh nunc ta chakhwang swlou kan e. Mi tuang foundation kamung hei rui chuzaenghmei, chwnchapmei akhatni nzianmei mbuna lung khang twmei machun naina bam kan khang ni kamung bampi rui sa kan e. Khumji number 2. Tat kanmei kaganv asak hu thangc Longmaimei KP Naman tuang Toyota Fortuner gari syan lak ruh kathumh khatni mobile phone Tera Bazar, Imphal khou Arambai Tenggol rui laa tat kanmei tei November 9 nganvmei lungc khou tiguang mak tuang nai thei, November 9 zingbangc rui kahouhna National Highway 37 hei Villages Council, Longmai Area, Longmai Student Union, Longmai Youth League, Rongmei Naga Council Manipur, Longmai Longrian, Naga Women Union Longmai, Longmai Bazar Board akhatni Longmai Village Authority kazauhna total shutdown hei Noney District tuang jurisdiction lungc khou tatkei puni twna sa kan e. Baihmei khatdat rui Jal Jeevan Mission tuang pending bill hei Noney District bang khou naimei kaguay khang, nam kaguay khang November 11 lungc khou tiipat mak tuang nai thei, National Highway 37 hei November 12 khou rui kahouhna indefinite ban sw puni the twna JAC rui sa kan the. Tat kanmei November 5 kalaan khwang 12 kaimei ganv khou Imphal East District bang khou naimei Kaikhu Kabui Khul gate daeng khou Arambai Tenggol the twmei nunc rui Noney District bang khou naimei Puiluanmei Kanjei Kamei kana mpouh Joshua Kamei katingkum 23mei ta bailoumei na rap makna kaniw tuang camp khou duang gut lana lat thanna sw kanmei thiak ta Rongmei Naga Youth Organisation Manipur tuang President Kamei Meikhangsuang akhatni Executive Secretary Chunguanglung Gangmei rui suai swlouna mi kumhmei thiak hei laa ni mak ge twna RNYOM tuang letterhead khou tithay pat kan the. Joshua Kamei hei railway tuang company akhat tuang driver sw bam tuang e twna ni sa e. Mbuna sa kanmei kiu thu, mi kumhmei thiak hei kaganv azuh hu thangc pat katup bam mak ge tiki Kuki le ntaimei ri sw thau kanmei tang rui Nagamei zat ta thow sw makna kabam kabam khou gari asutmei, nimzaymei, swluaimei, bai kabiuloumei akhatni laa ni makmei thiak kazat azuh hei kahouh kan tuang e. Mi kumhmei thiak hei nthaklou khang sa kan e. Kakhuay naimei nunc ta nim lana kazi naimei action laalou khang sa kanmei tei Joshua Kamei ta bailou kanmei nunc tei Urup Mayai Leikai, Imphal East District Police Team rui operation tatkeimei ganv khou KYKL members ganv padeih Hizam Nikhil Singh katingkum 27, Hizam Thanglen Meitei katingkum 30, Thongom Ningthem Singh katingkum 32 akhatni Gobin Elangbam katingkum 29 ta nim kan the. Kaniw ganv padeih khou rui SLR tamei akhat, 303 rifle akhat, Maruti Gypsy kanei akhatni documents azuh ni nim pat kan e. Mbuna drugs tumei KYKL custody khou nimloumei ganv nei ta ni mpatlou kan e. Police team rui mbuna investigation tatkei ka the. November 9 kalaan khwang 12 nganvna tatkei nimei ban tei laalou dat kan the. Cham ngalou the.